E tātou tāpua i le atua. Pauta, o le mea matua le lei ma le matanga o fia lava, pea no nofo whatasi lava o uso. E tusa ma le suau le lei lunga o le ulu, na tawhi ifo i le ama o le amalama arona, na tawhi ifo i le ua ona ofu. E tusa ma le sau i heremoni wa tato ifo i lunga o maunga o siona. Na wahana polo a i le ali i o iai le na whamanuia. O le ola lava lea e whakavau, e tātou te talo mo le nganga pa ia. Ne atu wae, ne atua foa, ne atua e o mea umalama, na wafio le te male alo mo le nganga sa. Wa uru fale i mātou, se iau mātou avantu le tāpua inga, ma osi le taulanga i la wafio. Na wau a ono mea ma te taulanga. Mātou whanau nau ma te talo le li efi o maia. E ala i lo wanganga sa. Papa tisoina i mātou. I lo lava nganga le li e. Ina ia whaia le nei tāpua inga i le nganga ma le wha maoni lava. E ai mea uma le vi inga o lau a fio. O le suafo Jesu Keriso lo mantu o di whao lau a mantu te talo i nei. Amen. Tātou vivi le atua i le vi inga mua, le pese mua, tātou vivi ai. Oh
whaitawino na whionga paia ne tua, o le a Sauniga i le Susuga i le au so soani, e a madia le ngau i pongo. O le wholawhalaina o Awhionga paia lo tātou watua, tuswilfilia, le neia Sapati, tusa ma le whaasingo, a le tusi whaitau waso. O maua lea i le tusi momua, a le apostolo Paulo, i lona atali i whaaleanganga o Timoteo, i lona mataupu momua, tātou te whaitau whia wawai, mai le whai momua, se ia whangata mai le whai upo se fuma le fitu. Momua Timoteo, i lona mataupu momua, tātou whaitau pe o na masini ai, mata mai le whai upo momua, se ia whangata mai i le whai upo se fuma le fitu. Whawhonga maia, o Awhionga paia, alo tātou watua. O Paulo, o le apostolo a Keriso Iesu, e tusa ma le pola inga le atua lo tātou whaola, ma Keriso Iesu lo tātou wha moe moe. Whapei ono wai o yatu i ate oe, i lo walwatu ai i Maketonia e te nofo i Efeso, ia whapea o ne e whaia, ne e wamau atu i nisi, awa foi ne i lato wawa i mata upu ese. A o le iunga, o le nei pola inga, o le lofa lea ai le loto mama, ma le loto futi e ifo o le lei, ma le wha tua wha maoni. O mana nao i latou e whai, ma o ao i le tu la fono. A ua latou le loa, mea latou te tautalatala i ai. A mea latou te whinau malosi ai. O lo i loa le nei mea, o le whaatuina mai le tu la fono, mo le wami o tonu. A o e, wha le taupu lea, ma e soli tu la fono, o e whale matau ma e anga sala, o e amio leanga ma e ulava vale. O e whasioti tama, ma e whasioti tina. O e whasioti tangati. O e tazama, o e whasosoma, o e maoi samasa, o e tarapupelu, o e tautopupelu, ma isilama pe whatuki sia e utau peolai. E tusa ma le tala le lei sili a le atua manuia o tua ina mai i a tea. O te whatai e te toi a Keriso Iesu no tātou ali, o e na whamasia, o e na natua whamaonia, i lona tau whio au le na manuema. E ui, ina sao mwai tau whai, ma whasa wā, ma whātau tala, a ua alofa ngiau. A wana o whaia whapea, i lo le iloa, ma le le whātua. O le opu moni, e te tau lava o na matua atalia, na maliu mai Keriso Iesu i le lalolangi, na te whaolaina o e anga sala, wasili musa au, nei, ia i latou.
ma le foi upo se fulu ma le fitu. Nei, nei ai le tupo le ngau, o leo soi fupe alava, o leo vaia, o le sua e to sasi, e a te ia le mamamu a toa ma le viinga e wha vau lava. Amen. Ia wha manu e tele mai le tua, e ala le tātou whaitau, ma wha longolongo, ia na fionga pa ia, ma ia tu mau atu ia te ia, lona lava viinga, nei maaso uma, se iao le wha mamau lava. Amen. Mātou atu ai, ma mātou lau tutu e o fo atu la mātou fo ai e whatau wālawa, ma mātou te talo fo i nani e, mātou mō i e angana nei e te talia, e te whapaia ma whamanuia, wātasi mai mātou uma, mātou te le atoa, se e wha atoa ma whapaia ina i mātou uma. O mātou te talo ma mana awai. Suafo Yesu Keriso le rilo mātou whaola. Amen. Nā tātou toi vi le toi le vi inga i wasipuru malitas a maea. Ona taia lea o tātou le te talo. Ane se sunga i nea wao i umai manua ia ula yasi sa uta ia ana. O le viinga i was fumalitas.
tātou tālo sanga, o le talo o le whaftai, whato e senga, ma mamoli atu nisi o tātou mana o i le atua. Tātou wifo, ma te talo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O le atua lau o fio na e fofo ina le langi, ma le nanolangi, pa mea umalava o iai. O le atua le alofa, ma le alofa muti muti vale umalava. E tele ngese lau tu asa, ai tele pea lau alofa mo i mātou lau whana. Ua mai lau nuu, o lau pūlenga malo mātou atu nuu i le noto ngatasi. Mātou te ofo ina atu le vi inga, o le whamanu ma le whawhetai la au fio, ono lau alofa, ma lau whamaoni a Samoa. Vi ia lau anga le lei, a walo manuia le tamā le pūlenga ma le whalitua, o lau au whainga luenga te tofi ma whalitua, whaapea au lotu taitasi. Whawhetai o walo manuia whoilo mātou atunu, ma iona taitai whale mālo, taitai whale kāne sia, o le pule ali ima whai pule inu taitasi, seia o lava i tangata anu uma o Samoa. E ui lava ina ia, ala whai mai nisi, pua ngā ma whanoa noanga, aua mātou talitonu lava ma le whatua tua, e te leo tu lafua ina i la tau i lo wanga le nei. Whawhetai le ola ma le mālosi whawhawina, o le whaopopo ina o mātou waso whaitau ina mātou te ola ai le nei lalolangi. Whawhetai a walo so longa manuia pea la mātou fō launga o le nei tausanga. Mi ia pea la ua fio, o nolo mātou atunu o Samoa, o lo mātou tofi ma lo mātou whasino manga mai la ua fio. Whawhetai o na lau whanua nanu lau awa, o lona ngata i whale o lo whai ma whaamama a venga i le tausia ina o mātou a inga i aso taitasi. Whawhetai lo mātou tamā, o na le sauta o atunu mai whafo, ai mai seta ma whana uma Samoa o au mau i atunu ma mau, o na ofo ina mai whesoa soani, e atina ina ai Samoa, ina ia whatu mauina lona tamau a inga, ma lona mātanga o fie. Whawhetai pisi nisi ese, ma so se au nanga i to tonu o si o mātou atunu. O lo whainga o fie ai o na whaatino a mātou fuanga whai. Ua mātou whawhetai le atu wai. O na o le tele ma le ano anoa i o lau tamau a inga. Ua e whasoa mai le aso ma le aso. O mea e au ngai le tau singa o lo mātou wola i la le tino nei. Ai mai se o lau tamau a inga whale nganga. Whawhetai o na o lau tusi pa ia. O lo whai mata i tama i lo mātou wola whale nganga i aso uma. O le sulu lava lea i o mātou vae, ma le malama i o mātou wala uma. Whawhetai lo wanganga pa ia. O lo mātou whesoa soani sili. O le anganga na te au maia le mauti noa i o mātou loto. E au maia fo i le file mu ma le mānosi o mātou tangata. Me a mātou langona le vai. Ai whaasirisili la mātou whawhetai le atu wai. O na o le taulanga tu tasi na e Sauniga, e ala i lau alo pelo Jesu Keriso. I lona maliu, ma lona toe tu manu malo, mai le oti, ma le tunga mau. Maua i pei mātou uma le awanoa, i lau malo e whawawau. Tu mau i lau o fio le vi inga nei, se i o i le whawawau. Le tamā lo whae, whamanga lo mai mātou, i lo mātou le whamaoni, ma lo mātou le usi tai, ma lo mātou le alo no whamoni la ua fio. A toa ai ma lo mātou le iloa o na whafo atu le whawhetai, o na lau tamau a inga mau whamanu ianga, o mātou maua. O na ua whaasili pea, ma whamua mua i mātou lava,
ma mea o le nei o langa. Whamangalo na mātou atu nu o Samoa ma o na tangata anu uma. O na ua whaatino o mātou tiuta i se poto ma se iloa ua maua. Ua ngalo na whesili atu i la ua fio. O le pule au i mea o malama. Whamangalo mai mātou no mātou whaangalo i la ua fio i le tele o taimi. Ai mai se lava i taimi e so longa nele e ia mātou tau ma whainga. Ua ngalo ai i mātou le tā ua o mātou tangata i la ua fio. Malou le tu lafua ina o i mātou. Le atu wai, ua e sila fia o mātou loto, o mātou mana tuna tunga taito atasi. Alofa ma whama ngalo mai mātou i anga sala uma o mātou whai. I le totolo walo pelo Yesu ke riso. E mama ngalo ai mātou. Awa o mai la ua fio. Ina ia mātou langona ina pea le loto salamo. Ma le loto whamaoni. E alai no mātou whātua tua i la ua fio. Le atua whaafafonga tataloe. Ia e whamanuia ia Samoa ma ona tangata anu uma. Whamanuia i taitai alo mātou mālo. Ma e o iai to whinga mauanunga. I o fisa ese. E o lava i pūlenga whaaitu mālo manuu. Ma tangata uma o le nei atu nuu. Whamanuia i e kalesia kerisia no uma. Ma lana ngaluenga tāla. Fesosoani mai na ia whaia pea ele file mū. E ngaluenga o le whaola tanga. Le atualo mātou tamā. Ni lingi mai au whamanuianga i le nei pūlenga. Whamanuia le tamā le pūlenga ma le whalitua. O whaife au ma whalitua. O lo whaafale le malu inuu ma whioanga. O nau lau tala le lei. Ia maua pea lo lātou mālosi. I le tino ma whauwhau ma le anganga. Awa lava lau whiau ma lau ngā luenga. Ma tau te tuina atu iau luma le whamoe moe o lau e ka le sia e le masina fau. E ala ina na whona usu. Tampena whale anganga i mātou uma. Ina ia taua i manu le whamoe moe o lau e ka le sia. Awa le tangata na ona fuafua. A o lau a fio e te whatau nuina. Whamanuia lau a fio le au nanga le whakasa TV. O lo momoli atu ai le whiau o le tala le lei. I tu e fia o le nei lalolangi. Ia iai le anga le lei o lau a fio i ate i lātou. O lo o whaatino ina le nei au nanga. Whamawhanawhana i e o ala whai mai puapua ngā ma whanoanoanga. O nao lau wana au pa ia. Whamalolo i e o mamaa i a inga. Ma so o se whale mai. Fesosoani lau a fio i e o fia maua se fesosoani. Mai lātou uma o tuli o lātou whaasalanga i le to ese. Ia o ngā whaasalanga. Ina ia toe fuata ina ai se moe fau i o lātou o langa. Ina ia whaonga ina ai pea i lātou. I so se whiau ma ngā luenga i te whina ngalo ai. Whamanuia ia tunuu. O loo fesosoani mai le atina ina o Samoa. Whapea atina ese o lo whaatino ina. E o mātou lava tangata. Ia iai ne anga le lei o lau fio. Anga le lei lau fio. Ia i lātou uma o lo foina le soifua ma le ola e au auna. Ma tautua no mātou atu nuu. I ngā luenga le mālo. Ma ngā luenga tu ma oti. Ia maua i lātou uma le whapale pale. Ma le ono sai ma le whamaoni. Le lalolangi vevesi ono taua. Ia iai pea le file mu o lau fio. Awa o mai pea lo wanganga i o mātou tangata vai ma le whatau waa. Ina ia o mātou i loa le tāua. O i mātou i lau fio. Mātou te vivi iai pea ma whamanu ina lo suafa e whavamau. Se taimi o mātou mawhau i au afi o ngapa ia. La unga lau a fio e alai lau au na whatau waa. Whapa ia fo i la mātou whalongo i lau whetalai mai. O nisi o mātou tatalo. Whatasi ai ma le tele o mana o lilo. O i mātou uma taito tasi.
Mātou wafo i nātu malama i lau fio. Whaia pe iai lau fina ngalo. Ai aua lava ma lo mātou whaataua nau. I suafa mamalu i Yesu ke riso. Ua la tuaila mātou talo. Amene. Tātou toi pese atu i le tua i le pese. Lua se lau whaasifuru mare manu. Lua se lau whaasifuru mare manu le pese. Nā tātou pese ai.
Ia malia la ua fio upo mātou ngutu. Ma mawhauwhaunga o mātou loto. Lo mātou wali o lo mātou papa. O le tō ngiola I mātou. Amen. E la unga le suafa mamalu. Le atu ole te male alo ma le nganga sa. Amen. Mo wan matua tu sa foi tawina ti mo teo mo mua lam tau ku mua wa firifiria le foi upe lima I foi matua le au foi tawina. A o le unga o le nei polo inga o le alofa lea. Ai le loto mama. Le loto fuatia ifo ua le lei. Ma le whātua wha maoni. But the aim of such instruction is love that comes from a pure heart, a good conscience, and sincere faith. O le manatu au tu o le vai aso le nei e whapea o le tusi mua mua ia Timoteo. O le manatu au tu o le aso le nei o Efeso. Le whapea o le ekalesia I Efeso. Le nu o Efeso. Ne Efesidi ampe ai sea. Ua whaitau le tusi a Timoteo. A le manatu au tu ia Efeso. E masalo. O le tusi na whaitau. O le tusi a le tamaa o Paulo. La ena ave I lona ata lifa le anganga o Timoteo. O la nofo I Efeso. Nā le wha moe ma ua lunga o le tamaa. Moe wha lupe o nau manti. Tālo sia o Efeso. Le nūtele. O le atupu o la ola. Ma tupu tele ai le tala le lei ai Jesu Keriso. Ua leo le tala ua puaina le ala. E mai o iai le manuvale ua sosopo I le loto I fale. Le loto I fale o le ekalesia. O Efeso se ai tele. Leo sta mai nu. Ai foi mai. Lale wala tu tala ina ai tala se. E se a tala na o atu. E se tala la o fai. O tala ese, o atala ese. E ese mai le tala, na tala ina maa o ina mua le apostolo. Le no foi eto le nu le Efeso le sta mai nu. Le nu le fale le manu ai le anteli I a Timoteo. E foi a foi no foi eto le nu le. O luko fe ai. O le nu wa luko fe ai. O le lau mua le o loma. I le atu asia. O loma e pule le lololangi. I le atu asia o Efeso. E o ngātu tonu iai. O le nu e tuma tāwhanga. E tau la iai le sami ma le ele. E lau I loa mai te mao a inga. Wa o ngātu tonu iai fe whaatau a inga. O anga nu. O le saili. Sailinga o le anta mai tūlanga a o ngā le poto sala lau. O le matua tele a o lotu ese I te tonu o Efeso. Lotu ese matari tonunga ese matua ese. Ua vau ai Efeso. O Efeso fo. E le mea matau tia e. Le isi mea sida e o na ufofongia ma taua. E le mea lai Efeso. O le tasi lea mea o mea e fitu pito tau o le lalolangi aso na one of the 7 wonders of the world. Nā mea. O le manu. Le manu te le ma le matangofie e tāpua I ai tangata I le atua whawhine o Taiana. A whai mai lo lato tonunga o Taiana o le atua o tūlinga, the goddess of hunting. O le atua o le tamau ainga ma le whaulai o mea. The goddess of riches and abundance. O le atua usunga ma usunga ngafa. E la ai ona, maua le ola ma whana nau tulou. The goddess of fertility. Al tapua ingala nea yanta yana lale walolofi ai tangata I Efeso. Tangata mata.
Tangata sulu fai o pango tata so sola maurungali e fia mau ni whanau. Ua o le tali tonunga o le atua le o taiana e fua feti iti e le niu I usunga mausunga ngafa because she is the goddess of fertility. O le mau filifili lave pongi sa lea lea to tonu Efeso I tali tonunga wa onga matua e se lea ua saatia ai le ekalesia I Efeso tatia va fefea e mai le tala le sa foitau lea ua tele ina tala noa ma o ina tala le mamau mausunga ngafa tala ngafa au mea ia lefe mai le apostolo le tusi o tala na le aiso na ngata anga tala le uma e fai nei fai tai au e fai foi ia ye lua io tala ngafa fai finau tawa I misa ita leisi ya o mena tupu e o ale sawa le o mai le loto o le fia vai le sides tala le ai se ngata anga e le uma e le o mai na le apostolo me tala na se foi si la fia e le apostolo ia e tofu le tangata mo le fasi no manga e le ai se tangata e tata noa ba ia malu fa de la rolangi so I fu mo tatu ola I fa vela tala na tala I le uma pe ia tala le Facebook fa te tala ai tanganta watu yo e uma le so sa fa ia ina e le ai senga ruenga na foi ia ai sa le le ia le apostolo o tala le ai senga tanga le ai fo se numa nai mai le tala a Paulo o tau le tala noa ia o onga mai le atua o loi le wha atua o tala noa I mata upu ese e tupu ai fefina wa inga mama ai le whanga mai le loto I whani e o foi le tula fono le tau tala iai le apostolo o mana na o isi e masera vangare taitai mana na o isi e fai la tau ma fai a onga ma e a o ina le tula fono a te ia wa e ia onga se tula fono ua peo ni lo ia peo ni wha masino ni polo fesa le tula fono a ele ola le tula fono me matau tia nea e wha mai na apostolo e le malama I mea wa tau te tala ai po mea o finau ma losi ai a wa wha pili le namu ai follow a toa le kamela e matau tia mai le apostolo ele lei tu la fono ele lei ai le au nga mo le tangata a mioton tu la fono au nga mo tangata nga sala e pe o le ngoi pa sio tangata fai taanga ma tangata e fatu I ese le upu o le atua anga sala te tele na kamela te tele na o le tu la fono e te tau iai o na uilili a le wana nofo matafolo a au ili meni ni a leu la iti namu ni ia e na ia wha o ale ti ngā ma o ale wha sala I le uso ata ngata leo wa se ese mamau ale wha mamafo le tala le lei mai le mea sa ta ua le mea sa o atu mua au fere tu la fono siti le na fesidi e di se wadi ia Yesu o le tu la fono si mai le di tu la fono a meletas e alo fatu le li lo watua ma lo loto ato lo nganga ato lo manatu ato ma lo na lua ia lo fatu le lua tua oi ia pei o e lava ia to tu la fono ta wana o ia le fina una mea patawa feo ia tu la fono na fe e o foi de mata upu ta ua
Ta upu onga le toi tu ma le soifu mai ke riso mai le tu mau ma le sa tau. Wa fe fina wai. Ma fe te na ya isa. Ma fu era wa ia wa o me se. Ele foi tau ina foi upu. Tu fu valu sulu i valu sulu tu sile sa foi tau. Na nga le la vere tu se tai au. Ina lo ta ua no e lua. Wa le sana ma umenio. Ai ngo fo na. Ola e ta ua fo e polo i lana tusirona lua i Timoteo. I la taulana. Ola tau matua fesilingi ale to e tu o Yesu malana wha ona tanga. E onga ala tu tala ua whai maa wao. E mai o le to e tu o le li e leo se mea moni. Wana se tala wha tusa wha le nganga ua wha matalaina i le ngangana. Ngangana wha sue. That's what they say. Resurrection is not real. It never happened. It's only a spiritual symbolism explained in the intellectual and academic language. Matuyaya. O le o ngā te tonu ma le whatu leo le tala le leia whemaina awaria. Awaria te tonu le kalesia i Efeso. E rea i re se mena tupu. Wa tai se se tangata. Ia awa onga fauia. Mai Paulo, o awa onga se na o se ais. Ma li liu ane ai. I upu e lea o ngā. O le whiaua Paulo. Wai mai a ia o le upu moni le nei e te taulama o na matua atalia. Na maliu mai Yesu i le lalolangi ina ia ui mangalo le tangata anga sala. Ia e matau tia upo le apostolo na whaira wari ia. Ua autu ina atu ina tau i asa tanu. No nisi nao mea whawhita auri mea te tele. Le vau whiri lave pongi sa. Lea ta atia i te tonu le kalesia Efeso. Lea fo i wa ta whiri ai. Na e kalesia Efeso. Ana manatula le apostolo ai le taria le mea na. Le toe so i fua manu mano ke riso manu tuno mau. Mai le taria fo i le whaola tanga. Wale ai so wama noa i le whaola tanga. Na alo fo i lana whatu tātou tō. Wa tau sue mai se fofo. Le anga wa sātia ma lua i tala o le lalolangi. Tala ia i le aise ngata anga. Ne winga ia o le upu whaao ioi atu o le tamai no na atari. Mai Timoteo. Lo ulama atari i le whatua tua. Lo ulama atari. E te lea se lo minga le tuspa ia o ia au ngai mentasi. O le isi lo minga for my Timothy, my loyal son. It means a son who is trustworthy, reliable, dependable, honest and steadfast. Ia tali matua tali tonuina fa moina fa tuatuina e fa lango ia tama. E fa maoni matutu mau. O lesi lo minga for my Timothy, my true son. No wantali moni. Nana ia upuhia. No ulama atali. E leo toi tau mateina le ete. Ka mea tai le ato. I le manantu le apostolo po haine tamalea. Tamalea. Timoteo. E uia wana iloa. O Timoteo o le tama le fufine. I utaia e ingoa ia e unike. Ao le antali o le tama aloa e leni o nu ese. Ao le manantu lama o le apostolo ia. O le tama lama. Na ifo mai yo na surunga titi. Ta malava na ifo mai lo na manama o le toala fa au tama fa le nganga. Mana ya ne ya tali. O le nganga wa fa ngai le tama. Se fa la talanta atili lo la ma o le tama ma le tali wa. Wa le ngai wenga le tua. Na mai le tama Timoteo e si o atali
O le ala lea no ai oia tuai a toe e te nafo i Efeso. O te sau. Asa. Nea nga wale tu noa fai po sa mea. O lo taimi lea. Tūlai maia. O mo mia se toa. Mo mia se toa. Ve awa le tua. Nea nga wa muti ni tini le lao. Fai mata. Mo mia se toa e alu e pamao. Mamao le mea wa se se. Mamao le mea wa fai mata. Mamao le manuvale lale o sosopo le loto i fale. Le mata la ngaleanga le na. Awa lama ni o lato toi tala ina mea se se na. Awa nei toi a o ina ni tala i ese. Ya. Sa ilia nei se toa. I lo tātou loto i fale. Se toa e alu e wamao se mea wa le tau tamani. Se toa tū ngā. Se ngā se a malo. E to tonu o tātou ainga. E to tonu o le tātou nu. Le eka le sia, le atu nu. Tūlai se toa. E tau ai whango le toa. Asea. A le turi ese oe. Le toa na mana ngā ngai wha maasi asi oe. E ave ese o tofi. E whata ma ia lo ola atoa. Le tino. Mane nganga foi. E me tau tia. Le mea o tupu i Efeso. Upu le tunu e lele ale sea e lama le tio tala. Te whea rua ia. Awa i lo tua le koluse. E reo se koluse pe o koluse rea. O le koluse o le whaata o le la au malosi. O lo i lo patua ko whea te whea rua ia o sema se taimi. Whea moti ma whapa. Whamatama ia oe. Whaatama ia le uso a tangata. Vai ai leisi uso i leisi uso. Le uso tau whea ngai. Le uso tu ofe. Le uso a whai ngā nuenga. Le uso a whai pule. Le uso a whai whea au. Ina nei a vea i tātou maluko whea ai. I le ngā nuenga le atua. Ona ta tala leo le afa le tamā. Le a positolo. Ma tau tino le solo le tamā noa wha mai o au. Tele fo yo le anga. E tele o le anga. Ma o leo. Sa o whai le kanesia. Sa o wha tau tala. Sa o wha sa wai le kanesia. E rei a toa fo i ni a le ta ele o lona saa. Whapena fo i oe mahau mai tātou uma. I au tau whaiva e lofi lima. Ma o tātou wala wina. Si lewa le apostolo lo watari ie. Nea o whaima matua. O le unga. Po le taunu unga. Po le wha moe mai o le nei polo inga. O le alofa lea. Pawana o le alofa. Alofa le loto mama. Ma le loto fua te aifo o le lei. Ma le whātua tua wha maoni. Le lole upula e leni o le ua whaari liu le wha maoni. O lona winga monia o le le wha fōringa. Lo wata rii. O le taunu unga o le nei polo inga. O le alofa lea. Le loto e mama. Loto fua te eifo o le lei. Ma le wha maoni e le wha fōringa. Ia nena o Efeso e mua ai le to inga whatua tua na. E whatua tua e whaforinga. E se ale upo saunua iai, ma whetala iai, ma la unga ai. E se ale me whai. Ia, ona whai lea ma au mai le whawhetai e le apostolo. O le whawhetai, whare au auna le tua.
Ai upuia. O te whawhetai atu ia ke riso Iesu I lona tōwhia o au. I lana ngā luenga. Te lea o tātou e tōwhiro e rea tua. Le I loa loko aina te tofi mai. O wā lea. E a te au le pule. Whawhetai rea tua wa te tofi mai au dana ngā luenga. Wana whaalia mai a te au le ono sa I tele lava. Mai upo le tangata wana I loa. Ma ngoto unga I lona manatu. Nia lofa o le tua. Ia avea ia uma whaataitai. Whaataitai e o whaatuatua. Whaatuatua ia te ia a mori. E mau ai le ona I whaamavau. Wa to tofi mai fo le tua I lo so I fua ma tato ola o le ale tofi wa to tofi oi ya kono ya wao se fai au se fai pule se CEO se fai fatoanga se fai faiva se matai po le sa o le ainga tau tua mai le apostolo mo tatau ya fai oi ma fata itai e o fatua tua au le onsa tasi dia mea lofa anangata taungata mauangata nanga sili musa vo tātou le ona sai ma le lava papale ma le tusi le apostolo I lona atali na whaapito au ngafa lava e ave ia Timoteo ai ave ese le ngō Timoteo tangua o e tu iai lau suafa ma tu e au I lou ngoa o le tusi ma le fe au fo I mo tātou uma. Nona la ia o le tala ia Efeso. E sa usi lau sila I lau loto I whale I lau ainga. Tātou nu mo tātou I kalesia. I tu malo ma le atu nu. Ia sawa vali manganu lue le alofa le loto mama. Loto fuatia ifo wa le lei. Ma ne wha maoni e le wha fōringa. Le wha tua e le wha fōringa. O ke riso fōi. Na whea lua ia o iai le koluse I lona pātua. Ana ia liua le koluse o le oti ma le mata ita. Ia mea ma sa taulo o le wha I longa o le onosa. Ai longa o le alofa. Ni whaola tanga ma le manu malo. O tātou manu malo e fo. E le nei ola, ma le ola e whawawau. Ia I le tua poto e toa tas. E vi inga ma le whamanu, ma le whane tanga nei. E o I le whawawau. Amen. Tātou pese le tua, le pese ono se furu mo le ono.
e tātou whae u le tāna. O le whire mo foi mai le tua, o lo sili lava e mea o mai manatu iai. E leo ina ai o tau mawhau whau, i le poto mo le mawhau whau o le tua. O lo nalo o Yesu ke riso lo tātou o li. I le male manuia o le tua sili ese. Le tamā le alo mo le nganga pa ia. Ia iate o tau pe lava i aso uma e leo noa. Amen.